O le waumatuli nei o le afioaga Uafato o loo moli mawina le afioaga o loo vaaia I pea le manulele lenei o le Manumea o le manulele o loo faatauau le atunuu. O le Manumea o le manulele ana o Samoa e mauai ma ua avea foi. Ua avea foi faatauau o lona puipuiga aua o le lelei o le puipuia ma faasao o le Manumea. O le tele foi lea o le avanoa e mawhai ai ona faaleleia vau matua. Aua le puipuia o isi mea ola mala au e na o Samoa e mauai. O le manulele le nei, o le Manumea, ua iai se polenga. I lona tukulanga o le saonga lemu, ona e iai le taltonunga. E iti atu malelua se lau manulele o tutoi. O le tau nei la le ana tatala aloaia I le no fuanga le nei wata ua o le falemataaga mo manulele I luna o le maunga o le afioaga le nei o Uafato o le nei no fuanga o le amafaiga o na whaongaina so o se tasi e asia le afioaga e matamata matanga I ai le matangofio so o se manulele o lo o maua I samo nei whaapitola wala I le manulele le nei o le Manumea. Maua matua lango ina malo se le matagaluega o le se o manga mapuna o faalenatura masau noa ulu o se sao fo I lea o le afioaga I taumafaiga uma le malo. Taule nei a wala wala se o manga. Leo te po fo se dilo le sila fiel tatu ndu. Swing o le tau matulanga fa pene. Ye wa fai nai lo tatu se o manga I tele fo I waenga. A veia ne ava no le tulanga o le tatu pui o le Manumea. Malona se o manga ma le taumafaiga pui o le soipo. Tasi le wala tatu te sao ai. Sao foi leo le tatu ndu ma le tatu mafutanga. Ia awaia tulanga foi o swing o le tau ma tuanga fianga wa fiesi so manga. Ai le afioaga lava I o se fiafiaga telelea le whai o le nei atinae I te tono o latou lau whanua. Awa o le ua koe mi malava wau ko wa amal kurisi. Ia o le foi o ele por kalama mo la koe ave ingar kurisi ngā I whare maka imang. Ia o e whaile kukongi. Leo si kukongi kere. Ia whapenga foi le kurisi. Wa kawanga inga kukongi. Ia kuranga ngā o mawai whamangianga desi vaenga. O le li le nei a koren vaito e lau LEVASA e ngalua I le no whaanga nei a tā ua foi le tā ua le nei atinae mo I latou o tupulanga talavou. Tere a tā ua e si. Awa lea le loi lo atu I atunu mau mai fia mai moare ni wharimana. E roo fia titanga I wharimana. O mawhai ona tino mai ona le fisoasoani a nisi o faalapotopotoga e pe o le Smiko Project so sa iete o faasao a Samoa ma le malo au fatasi. O le nofoanga le nei wa taua o le falemataaga mo manulele I le afioaga le nei o Uafato mo le silafia o se tasi le nei o afioaga wa moli mawina o loo vaaia I pea le manulele le nei o le Manumea I tausaga gatasi ma o loo ia I pea le naunau tainga I le whai o nofoanga whapenei I nisi o afioaga ne ia vaaia le lei ai le manulele le nei hai maise le tele o manulele I Samoa nei. ALISA LAUANO FAAMAONI mo talafo.